sabes que rimo tranquilo si vuelvo a la estructura. Porque soy bueno cuando me meto a rapear en esta cultura. Y yo sé que contribuyo a la Argentina y a la cultura. Me contratan para traer la escoba y levantar la basura. Sí, basura. Basura. Videoblog dentro de YouTube con reproducción no es cultura. Basura. Basura. Está gritando el descenso, señora, a ver si se apura. Y bailo. Yo dije que era del infierno y te lo desconté de verdad solamente cuando hablo. Porque soy la bestia del hardcore como Papo, poseído por el diablo. ¡Oh! Y da la saliva, y si yo tuviera las ganas estaría bien arriba. Después decís que vos estás tratando de salvar una vida sin saber si esa vida a vos sí te salvaría. A mí me parece que no, pero bueno, puede prestar ganas a la confusión. Puede que tenga razón o no, depende si de vos o yo, depende de interpretación y de cómo si son no. ¿En serio vos flashás que acaso sos único? Ay. ¿En serio vos pensás que acaso sos único? Los únicos que te gritan son tus fans del público. ¡Ah! Esas cuatro pibas de allá que me deben estar odiando por decirte la verdad. Pero bueno, eso a mí ya me da igual. Yo digo lo que pienso, vos podés interpretar. ¡Ah! Hacé lo que carajo importa. Bola derrota, te llevaste toda la fan con pota. Pobre tonto se quedó con toda la carita rota. Pero atrás de todo eso, lo único que querés es poder firmar el año que viene otro contrato. Ey, ey, para firmar otro contrato era de los mejores. Eso fue hace rato. Porque mejor es pensar cuando eras mejor que los novatos y no aceptar que ahora todos los perros te tienen de gato. Yo quiebro con sandía, mierda. Si querés te presto un poco de mi hierba. Fumala, que Papo te recuerda. Parece tragasable con los cables, no concuerda. Ey, no concuerda, estoy contra la cuerda. Y aún así tirado a vos yo logro hacerte mierda. Para que aprenda, no me sirve esta verga. Yo pego unas macaras, esta me parece una mierda. Se hace el drama. ¿Quién era el careta del habla hispana? ¿Quién era el careta del habla hispana? ¡Es underground y tira la marihuana! ¡Ey! Está siendo obvio, no te olvides, también sos parte de este monopolio. ¡Ah! ¡Vos sos el mayor! ¡No pierda la concentración! ¡Sentí la ovación! ¡Y que te influencie a sentir tu perdedor! ¡Ah! ¡Y la foto 2! Este rapero no aplica, que no te diga cómo vivir a alguien detrás de la pantalla. Y mucho menos. Siento sufrimiento de portar en el hombro una barbaridad de talento, pero tengo los huevos de demostrarlo en cada evento. Rapear bien, irme para mi casa contento. Andá, te puedo dar un repaso. Así que anda más despacio. Estás actuando como un payaso. Si te pesa la mochila, pásamela a mí que yo me la calzo. ¿No te la calzás? ¡Qué coco está jodida! Si no puedes ganar dos batallas seguidas. Este estilo te amasa. Voy a dar más guerra que en la franja de Gaza. Me diste la gorra, te muestro lo que es la plaza. Te cambio, me la llevo para casa. Tomá, se la regalo. Es demasiado bueno, ven, troqui, lo cago a palos. Me dijo que soy un discapacitado. Que traigan la silla que yo le gano sentado. Te estoy recagando a palos, Gil. Tengo un estilo loco, yo vengo como un misil. Llamen al alguacil para defenderte. Que vos tenés la mierda, loco, no podés moverte de... Sí, sí, sí. Haciendo un trotecito, porque para ganarte lo hago hasta tomando un tecito. A eso le llamas muerte cuando yo rimo. Vine del quinto y le gané al campeón argentino. Al campeón argentino te salió muy mal. Bicampeón argentino y campeón mundial. Dese cuenta que le falta el respeto. Se toma el tecito en el cheto. Está muy bien, la primera que clavaste lo acepta la gente. Y la puerta que yo te la rompo a los piedrazos. Ni siquiera da la mitad de lo que yo doy en toda la rima. Y dame mil de lo que yo logro soltar. Lo que te todo nunca se imagina. Sin una muletilla, cosa que a vos te sale muy astilla. Porque no podés decir cosas como...
peli en su cabeza. ¡Epa! ¡Está bonito, Sone! ¡Está bonito! Ya... Celeste y blanca, clan, clan, ya no suenan las campanas trancas. Ping, ping, empecé a tocar el arpa. Empecé a tocar el arpa, solo sos un garca. Mira rimas, pero no son tantas. Las campanas no te salvan. Ya te rompí toda y ahora te arranco la de la garganta. La de la garganta. Nada que evitar que de la ronda salga. Hijo de puta, sigo rapeando, sigo muy franca. ¿Vos querés sacármela a mí de la garganta? De la garganta. Se nota que hay mucho que vos te falta. O que tenía rima, pero no son tantas. Cuidado con la cima que puede dar vértigo si está muy alta. Como Icardi y vos vas a perder. Porque te descuidaste y te robé tu mujer. Macho no se para. Que me roba la mujer. Las mujeres no se roban pana. Las mujeres no son un objeto. Y te lo tengo que explicar justo en vivo y en directo. Que no son un objeto y no me cabe duda. Vengo con esto. Casi retirado, ¿de qué sirve golpear a alguien que ya está lastimado? Tonto, yo te tiro rima, bueno, no se entender ni subiéndote a la tarima. Este es un camino que está lleno de minas, esquivo la necesaria para llegar hasta la cima. Y vos seguís ahí abajo, hablándome a ti de que yo no sé un carajo. Siguiendo la moda, guacho, no me jodas, es infierno. Ey, no tomo el agua del terno, solamente yo me inverno. ¿Qué va a tener más caché que yo si este es un cheto de Palermo? Que me hablas después de éxito, me hablas de continente, capaz de México, también de léxico. Vos tenés un papá rapero, en mi familia no rapea a nadie, doble mérito. Doble mérito, mi flow es el hip hop, te mato solo, trolo, te machaco con el flow y con mi ejército. No muy coherente, ¿cómo que no rapeas si tenés a tu papá rapeando el frente? Imaginar. Confundo frente a frente cuando yo te fundo. Mientras yo te inmundo, te inundo todo el ambiente pa' que cambien tremendamente inmundo. Yo te fundo cuando he hecho para que lo veas como muestro mi talento. Lo de Julio Verne era 20.000 leguas abajo, si no le entendiste no digas yegua. Soy Einstein sacando la lengua. Así lo mismo fuiste el real, pura jerga. Para que te vuelva, mi corazón le envuelva. Estás en tu celda, no salís a la selva. Mi talento se acendra. Lloraste contra Tata, lloraste contra Tato, lloraste contra Pepe, lloraste contra Papo, lloraste con Daquila, lloraste con Quilato. No pensaste en apodarte como la bestia del llanto. Mato todo. Pregunten cómo me llevo al trono. Imagínate cómo rimo, no puedo ni rapear solo. Guachín, porque te secuestro, compañero. Estás metido en el juego. Avisale al cujo que ya no le tengo miedo. Y chupame los huevos. Vino trueno al juego, se queda de nuevo. ¡Ay! La cosa no era tan sencilla. Viniste confiado y se dio vuelta la tortilla. Papi, trueno está en la casa. Para poner esta amenaza. Él dice que la empache y para mí que se agarren de mi garcha si piensan que estaba escrita. Soy la crema del rap, no tengo ni un problema, ni tema, ni la verdad. Tengo estilo, soy distinto, soy. ¡Qué gordo forro que soy! ¡Gordo forro que soy! Vos no tenés retorno, no vas a meterme ahí en tu morbo. Yo sí que me impongo, sos un pete, al menos eso supongo. Es de lo que me dicen la rima, pero como dije hoy es verdad, a la perfección ni se aproxima. Él dice que no es un pollo, no es un gallo ni una gallina. Y eso qué importa, dentro del horno todo se cocina. Gritando mi nombre, tu cara sigue normal, pero tu vergüenza se esconde. ¿Qué es lo que te pasa, hombre? Fuiste pobre, te olvidaste de ser noble.
Vos no sos un gordo forro, yo necesito un forro gordo para este polvo porno. Si como yo maniobro, te falta tamaño, bro. Te acoplo con los combos y redoblo. Te rompo combo, rompo el contorno, así me adorno. Yo soy real, vos sos solo morbo. Vos no haces ideal, por eso es que te rompo. Yo soy rapper con lírica, se te está de adorno. Sáquenlo, yo lo soporto, me reconforto. Rapeo así, me rindo entre los combos. Como redondo, yo no redundo, te confundo, tonto. Yo sé que yo no soy sabihondo.